Sathi khan, apuni khan ke aji laga update to eneka ase, apuni khan sob bi jani na thakise. Ja kali school bus bi olop pura niche te ja nai, hoile bi luck bhal ase. To tai ke ulabo parise. Hoile bi ete laga mati kinika hiri jaise, etu apuni khan ke olop update di dibo. Etu Chapra laga etu olop, etu niche te ase. Etu hydro laga etu upor te mondir ase na, mondir pura olop upor te he ase de. To apuni khan ke dekhai dibo etu location to kuntu jaga te ase thik para moi. Enika ase location to apuni khan ke bhal para dekhai di ase moi. To sabi rasta nai na, sabi gari rasta to hoise koile to ifane para ami khan jai thakia to etu upor para giri kena kiba hoi jaise, mati to enika ahi jaise sabi de. Aru apuni khan ke bhal para moi etu details se bhal para apuni khan ke moi dekhai dibo etia kinika hoi ase sabi. Mati to hoise koile ete niche te jai ase enika giri kena. To manu bi pass kuribo napare, manu bi jabo napare. Etu bi apuni khan ke update janai di ase. Manu laga rasta bi nai, aru tate by chance example ete birai thakibo, ami khan jabole tate mati niche jai jaise koile to khotom ase. Etu karne apuni khan ke bhal para update di dibo moi. Moi etia jaga te spot te thaki ase. Sabi rasta ufane laga rasta bi ahibo napare gari. To fane bi ahibo napare, enika hoi kena ase. Bishi dangerous para mati giri kena ase. Karne bishi khatarnak hoi kena ase. Etia olop opor te uthi kena dekhai dibo moi apuni khan ke, sabi kinika hoi kena ase. Rasta toh hoishe koile ete thaki ase, apuni khan sob bi jani ase. To moi olop opor te uthi kena jai ase de. To pathor toh eman dangor ete sabi, sabi. Rasta toh ki kobo na, sob jaga te enika he hoi ase ajikali, mati achanak achanak te ahi kena sob manu dukh pai ase. Ete opor para aha laga ase de, bishi opor para aha laga ase. Etu karne ami khan tu eku bi kuribo napare, khali video he dekhai ke, video banabo, video dekhabo, etu tu moikhan etu kuribo pare ase. To ami khan bi tate gari niche te line hoi kena rukhi ase, niche te moi la gari tu last te ase. Tate age te dumper khan bi rukhi ase. To sabi apuni khan ke bhal para moi etu details kinika jaise mati ko to. Mati toh hoishe koile bishi opor para aha laga ase. To mati toh opor para ahi kena ete rasta khan pura close kuri dia laga ase. To kali toh etu school bus toh hoishe koile toh bishi niche te jabole laga thakishe de, ekdom niche te jabole laga thakishe. Hoilebi somom para etu school bus toh hoishe koile toh eku hua nai, photaphot ete sa manu khan para photaphot ulabo pari jaise. To rasta toh hoishe koile etu jaga te nahe nai, apuni khan kote laga rasta birabo, apuni khan upor te ase. Ajikali toh village laga rasta jabi koile bi nahobo, Jotsoma phane bi, phane birabi koile bi ajikali rasta, village la rasta bi gari birabole bishi mona kuri di ase, jani ase sob jaga te. Manu khan kunba toh bishi speed chalai de, enika hoi kena village la rasta bi ajikali mona kuri ase. Hoile bi etu rasta birabi, etu toh apuni khan ke moi bi etia toh kobo napare. Ete video te hoile bi apuni khan ke rasta bia ase, scooty, bike hoile bi, manu hoile bi, gari hoile bi, up down kuribo naparibo. Etu toh apuni khan ke sob ke ekta update ase. Etu karne apuni khan parise koile ekjon ekjon ke janai dibi. Tahan najani kena ephane la rasta ahi jaise koile aro gari toh jabo naparibo, manu bi birabo naparibo, manu bi nahibi koi kena etu bi apuni khan ke janai di ase. Ahise koile bi etu upor para ghuri kena, Jotsoma para ghuri kena ephane ahi kena sabole toh paribo. Hoile bi gari toh tate para birabi etu toh nakobo moi bi na. Etu karne tate laga manu khan bi aro moi ke piche te hala kurile nahobo. Sob gari tate pathai dise koile bi. Etu karne sabi rasta toh nai. Etu karne apuni khan ke bishi bhal para bi dekhabole para nai. Hoile bi kiman ase iman toh apuni khan ke moi para thok toh apuni khan ke dekhai di ase. Etu janai de sob ke all the best.